لنا لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي سلام عليك يا رسول الله يا حبيب سلام عليك يا نبي الله يا نبي سلام عليك يا رسول الله يا حبيب سلام عليك يا نبي الله يا نبي سلام عليك يا رسول الله يا حبيب سلام عليك يا نبي الله يا رسول الله بحماك دمعي كم فاض الحزن ندى ومداد أفتي كم أباح النجم سنا وكأن دموع عيني كالجذع لما رأى يبكي الفؤاد ويشدو للقاك رسول الله للقاك رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول الله يا حبيب سلام عليك يا نبي الله يا نبي سلام عليك يا رسول الله يا حبيب سلام عليك يا نبي الله يا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا مولانا حبيبنا شفيعنا قرة إلى محمد صلى الله عليه وسلم ورسالتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي سير بسر الله جميل اليوم حسن الإمام الحسين جميع دار الدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. جميع العلماء وبركاته خصوصا شيرتنا عائشة الرضا السير أزواج رسول الله بسم الله الشيخ خديجة الكبرى بسم الله الإمام الحسن الإمام الحسين جميع دار الدنيا. بسم الله الرحمن علي زين العابدين زين محمد الباقر زين جعفر صادق سيدنا علي وريد وإخوانه الجميع. ثم الله الرحمن الإمام مهاجر الله أحمد بن عيسى مقدم محمد بن علي باولي مقدم زين عبد الرحمن السقف من الله حبيب الإمام الكتب بكر بن محمد السقف حبيب الإمام الكتب صلى الله عليه الحمد من الله شيخنا الإمام حافظ المسلم الكتب المحدث أبي عبد الله بن عبد القادر في الفقيه رضي الله عنهم. ثم الله شيخنا الإمام أصولهم وفروعهم وأحبابهم وسلسلتهم
من الحبيب الإمام القطب علي بن محمد جميع أهل سلسلة الطريقة السادة العلوية من الله رجع من العلماء وقام أهل السنة والجامعة خصوصا الشيخ عبد الصمد الفلبني الشيخ فاطم بن صمد الفلبني سيدنا في سبيل حسن الله بسم الله كي عبد الرحمن الله كي عبد العزيز كي عبد الحميد محمد كي عبد الحسين بسم الله خلاص بسم الله خلاص النبي محمد صلى الله عليه وسلم خير خصوصا آبائنا وآبائكم وأمهاتنا وأمهاتكم وأجدادنا وأجدادكم وكل من مات في هذه الليلة وفي هذا اليوم من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض إلى مغاربها من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بنية الفتوح والمنوح ورسخ صلاح القلب والجسد والروح وتوبة النصوح لما نواه الشيخ يا الله إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الضالين آمين. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى صادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد حل الورى منطقا وأصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصل وسائل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه
وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثاك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين
السلام على المشفع في القيامة السلام عليك السلام عليك السلام عليك إلى الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك إلى الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرامه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطاع عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرافه في عوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها كناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من ثوابه فلله على هذا الحبيب يا لا قلبي سروره قد توالى بحبيب عما الأنام نوالا يا لا قلبي سروره قد توالى بحبيب عما الأنام نوالا جل من شرف
الوجود بنور غبر الكون بهجة وجمالا يا لقلبي سرورا قد توالى بحبيبي عم الأنام نوالا قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى يا لقلبي سرورا قد توالى بحبيبي عم الأنام نوالا لحظته العيون في مجتلته بشرا كاملا يزيل الضلالا يا لقلبي سرورا قد توالى بحبيبي عم الأنام نوالا وهو من فوق من قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا يا لقلبي سرورا قد توالى بحبيبي عم الأنام نوالا سبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصف اللسان ويحار في تعقل معاني الجلال انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود خلقه النور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في ذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تؤرب بها اللسان
عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وعد الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها للبشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوساعها على هذا العبد الذي وفى في حق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بر المصلي عليه به فينبسط بقلبه نور سر تعلق به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بكربه وتفيأوا زلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه خبري شدي والهام
اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيت التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين. هاول يصل الكمال والمطلق وحسن التام والزين، فتناقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من سلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة، وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن تكراره وموضع خروجه. وقد قالت الأقدار الأزالية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت. فكان مستقر في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهور وبهار. فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس فما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف صلى الله عليه. وإن كانت الألسن لا تفي بشيء من شر أوصف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين، وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله عليه. وإلا فأنا تعلم الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظه من سير أشرف المخلوقين، وما أكرم الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه. وبقيت رايته في القول منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولاعج التشوق إلى سمع صافها العظيمة، ولا الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلني في شفاعة هذا النبي الشافع، وترحاني بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. وقد آن للقلب أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفة هذا العبد المحبوب الكامل والشمائل التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار، ليتشرف بكتابته الكلام والقرطاس، وتتنزه في حدائقه الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه الصورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم صلى الله عليه. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في خلقي وآخرهم في البعث.
وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت ما شاءت من البرية بكمال الخصوصية، صلى الله عليه. فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون ما شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته إلى العلم القديم، إلا من خصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى باطنها وضمته أحشاؤها بمعوذ الله محافظة على حك هذه الدرة وصونها صلى الله عليه. فحملت برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا صلى الله عليه. حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم شهر لتنبسط على أهل هذا العالم فيوض فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا علي يا كبير يا حافظ يا مقيت يا حاسب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شاهد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ معيد
جئت يا حي يا قيوم يا واجد يا مجيد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا ولي يا متعالي يا بر يا تواب يا معتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جميع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا راشد يا صبور يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين الراحمين يا أرحم الراحمين إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جد لنا بالإجابة إلهي توسلنا بقرآنك الكريم تنور بصيرتي وسمعي ومقلتي وتلهمني رشدي وترزقني علم اليقين وفقني لحسن عبادتي بأسمائك الحسنى تجود بتوبة نصوح تغفر لي ذنوبي وزلتي وتزورني في كل حال ولمحة تنجي بها ليوم القيامة وبالمصطفى الرسول تشرح لي صدري تيسر لي أمري وتكشف كربتي وبالأنبياء والملائكة الكرام تحقق بالتقوى
بالأولياء تلحقني بهم وذرياتي وشيعتي وعشيرتي وتصرف عني كل شر بحكيم وشرا لذي شر من إنس وجنات بفضلك بشرني بحسن الخواتيم وبالرحمة تدخلني بدار الإقامة عليهم من المولى صلاة وتسليم ورضوان استجيب إلهي مناجاتي إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جود لنا بالإجابة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يسبح ويمسي في سرور وابتهاج صلى الله عليه بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروز متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة قرش نطق بفزح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت بحملها بالغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعدل الفرح بملاقاة أشواف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والزهور فظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير معدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان ودع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترهيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت غناء هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وجه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسية ومعهما من الهور العين من قسم الله له من الشرف بالكسمة الوافية
فأتى الوقت الذي رتب الله على هدوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنسى يا رسول الله، وسرور قد تجدد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. فاضربوا يا أهل المثاني، فهزار اليمن غرات، واستضيئوا بجمال يا رسول الله، فاق في الحسن تفرد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك،
الله جئنا لزيارة قاصدينا نرتجي منك شفاعة عند رب العالمين صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 رب فاغفر لي ذنوبي ببركة هدي محمد رب فاغفر لي ذنوبي بركة الهدي محمد صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم رب فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاك يا جسامي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب
ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجاذب. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم. فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا ذاكرا حمدا ناعما حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولما نظم الفكر من دري الأوصاف المحمدية عقودا
توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة، وتوجهي بالتوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين أمرك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودعي أمانتك وحفظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم إمدادك في عبادك وساكي كؤوس إرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضر اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المعدين، ولأهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماء في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، أن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواظره ووالاه وظهره، وأم ببركته وشرف وجده أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين. انشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار. أيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين الكفار، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي حرز المكين من الذنوب والخطايا. وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين.
وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Masyarul hadirin hadirat rahimakumullah, minta keikhlasannya untuk kita kembali membacakan suratul Fatihah dengan niat peresmian nama untuk 2 orang bayi perempuan yang memang bayinya enggak dihadirkan tapi namanya di sini disampaikan kepada kita. Kita doakan untuk kedua bayi ini sekaligus untuk semua anak-anak kita, cucu-cucu kita, keluarga kita. Semoga dalam selalu lindungan Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan usia wal afiyah, diberikan rezeki yang halal dan thayyibah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Aisyah Karimah Zahirah binti Gentar Alam wa Aqilah Khumairah Zahra binti Gentar Alam. Tahu amin? Kembar. Enggak. Wa auladana wa banatana wa kullu man awsana bi du'a li abna'ihim wa banatihim kullu majma'in Allah ja'al banatana wa banatahum wa haulain Aisyah Karimah Zahira Wakilah Khairah Wazara min bintul Mubarakah mahfudh bi kulli syarr wa bi kulli khair. Allah tawil amarhum bi sihhatin wal afiyah tamah ala istiqam bi kulli ta'ah qurrat 'ain sil muslimin waj'alhuma alimah salihah taqiyah محفوظة من كل شر ودير موفق من كل خير على هذه صالحة وما نواب وآباؤنا أصحابنا سمين تسمع أبنائهم وبناتهم إن الله يدخل نياتنا في نيات مع عمل فعمل وحلاكم وأحلاكهم على هذه كل صالحة جالبة من كل خير دافعة من كل شر إلى حضرة النبي. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وسلم محمد. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Lakum busyral ijabati wal qabuli minal maula biwasitatir rasuli da'a da'il inayati fastajabtum wa badartum ilal fadlil jazili ala ya marhaban ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya nasla toha wal batul. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala la halla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin qamaril wujud fi hadzal yaum wa fi kulli yaum wa fil yaumil maw'ud sirran wa jahran fid dunya wal ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa man wala la halla wa la quwwata illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral habaib wal aba wa asatidzah wal hadirin hadirat rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semua. Salawat dan salam tak lupa kita hadiahkan kepada suri tauladan kita, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat dan para pengikutnya yang setia hingga akhir zaman.
izinkan saya untuk membacakan daripada susunan acara Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini. Sebelumnya yang sama-sama kita muliakan para habaib, para asatidzah, para tuan-tuan guru, tokoh masyarakat, mungkin juga hadir di tengah-tengah kita aparat pemerintahan, mungkin RT, RW ataupun warga sekitar yang insya Allah semuanya mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus kepada guru kita Abuya Al-Habib Muhammad Syukri bin Ali bin Syihab, Mudirul Mahad Anwarut Thayyibah, yang kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa panjangkan umur beliau dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah jaga keluarganya dan Allah senantiasa menangi perjuangannya untuk Allah Subhanahu wa taala. Dan juga masih banyak yang lainnya. Mudah-mudahan kita doakan guru-guru kita semua senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin rahimani wa rahimakumullah, tadi acara dimulai ba'da salat maghrib. Sama-sama tadi kami panitia membacakan Rotibul Haddad. Kemudian disambung dengan salat Isya berjamaah. Setelah itu selesai Isya tadi dibacakan gosida-gosida, kemudian masuklah kita ke acara intinya, yaitu pembacaan Sama'il Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikarang oleh Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Absi dalam kitabnya Maulid Simtud Duror. Dan kita menginjak acara selanjutnya, yaitu kalimatut tasyakkur yang akan disampaikan oleh Khadimul Majlis Maulid pada malam hari ini, yaitu kepada Al-Ustadz Muhammad Thayyib bin Ahmad fa'alaihim fitafadal mashkura sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'ana fi hadhihi al-lailatil mubarakah lihuduri maulidi sayyidina Muhammadin wal istimdadi min anwari sayyidina Muhammad wal akhdhi min akhlaqi sirati sayyidina Muhammad wal istima'i ila qasaidi madihi sayyidina Muhammadin wal ijtima'i bi dzurriyyati sayyidina Muhammad. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim dzil maqamil fakhim wa habibi Rasulillah imamil qiblatain sayyidil kaunain jaddil hasanain maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, para habaib, para sesepuh, para tokoh masyarakat, khususan Habiban al-Mahbub Al-Habib Muhammad Syukri bin Ali bin Yahya bin Syihab, Al-Habib Muhammad Syukri bin Syihab, pimpinan Pondok Pesantren Anwarut Thayyibah, juga ada Al-Habib Syafiq, ada Ustadz Bito Purnomo, ada Al-Habib Abdurrahman, dan semua habaib, semua ustadz yang pada malam hari ini bersama-sama kita duduk untuk membacakan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami mewakili para panitia mengucapkan ribuan terima kasih untuk semua yang terikut andil di dalam terjadinya acara malam hari ini. Dan alhamdulillah, acara-acara semacam ini yang insya Allah akan menyejukkan batin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ucapkan terima kasih juga kepada para tokoh masyarakat yang luar biasa membantu acara ini, dan semua donatur siapapun yang terkait dengan acara malam ini.
mudah-mudahan semuanya hajat-hajat kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit mudah disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit batinnya disembuhkan Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit kehidupannya disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diluaskan rizkinya oleh Allah Subhanahu wa taala serta dipanjangkan usianya melebihi umur sahabat Muammar syariah fi khair wa lutuf wal afiyah insyaallah. Dan mudah-mudahan sebagaimana malam hari ini kita duduk berdiri bersama-sama berduyun-duyun, mudah-mudahan nanti pada hari kiamat kita duduk juga bersama-sama, kita juga berbondong-bondong berduyun-duyun menuju haudu Rasulullah. Kita bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berjabatan tangan dengan Nabi, melihat wajah Nabi, melihat cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kita di alam dunia ingin mimpi Nabi, tidak mimpi-mimpi. Tapi ini ya Sayyidi ya Rasulullah, ini yang baru kita bisa lakukan. Kita hanya bisa memberikan hati yang cinta kepada Paduka. Dan mudah-mudahan doakan tolong untuk semua anak-anak muda, mudah-mudahan dijadikan anak muda yang soleh. Kita pulang dari majelis ini dijadikan soleh, dijadikan orang-orang yang dekat dengan Allah dan dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kami juga minta maaf apabila ada kesalahan dalam penempatan ataupun dalam hidangan. Kami semua minta maaf, minta ridho, minta ampun dunia akhirat kepada semua yang hadir. Mungkin ini saja yang bisa kami sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kita ucapkan kepada Khadimul Majelis Al-Ustaz Muhammad Tajaid. Mudah-mudahan apa yang tadi beliau niatkan, beliau doakan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mudah-mudahan Maulid Akbar seperti ini akan terus berlangsung di tahun-tahun yang akan datang. Ma'asyiral hadirin rahimani wa rahimakumullah, sejenak kita pasang telinga dan hati kita untuk mendengarkan daripada kalimat-kalimat nasihat yang akan disampaikan oleh guru kita. Sebelumnya tolong himbauan untuk panitia agar anak-anak kecil yang di belakang agar tidak suaranya melebihi daripada suara Habib Syukri. Kepada Abuya Habib Syukri bin Ali bin Syihab, fa'alahim fayatafaddal mashkura. Sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman wa yaqinan warzuqna fahman. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamin ka ilhamil malaikatil mukarrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina ya Rabb innaka antat tawwabur rahim. Ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair wa a'anahum 'alaih. Fikna Allahumma lil khair wa a'inna 'alaih. Allahumma hadha minka wa bika wa ilaik wa la hawla wa la quwwata illa bik. Ma'asyiral hadirin, hadirat Bapak Ibu jamaah Majlis Maulidur Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, rahimani rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita muliakan segenap para habaib, para alim ulama, para asatizah, para orang-orang tua kita, tokoh masyarakat yang hadir bersama kita, terkhusus adinda akhina fillah Ustaz Muhammad Tayyib yang menjadi asbab perkumpulan kita pada malam hari ini, berserta semua panitia Maulid Nabi Muhammad SAW yang insyaallah Allah jaga mereka,
Allah panjangkan umur mereka dalam sehat walafiat dalam taat dan berkhidmah untuk agama Allah dan Rasul. Juga hadir bersama kita guru kita yang mulia Habibana Al-Habib Muhammad Syafiq bin Muhdar bin Syahab. Juga hadir bersama kita Ustaz Abdurrahman bin Syahab, Ustaz Bita Purnomo, Ustaz Ridwan, Ustaz Umar Segab, dan banyak lagi para habaib, para asatidz yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, tapi insya Allah tidak mengurangi rasa cinta dan takdim kita kepada mereka semua. Minta izin ikhwan ceramahnya sambil duduk, karena ini sudah di panggung cukup kelihatan insya Allah Ta'ala. Ma'asyul ahbab hadirin rahimakumullah, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini Pak, malam Ahad yang identik dengan kelalaian, yang identik di luar sana dengan kemaksiatan, dengan perbuatan-perbuatan yang memancing laknat Allah, yang menyebabkan turunnya bala dan musibah. Tapi kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di malam Ahad seperti ini dalam keadaan ingat kepada Allah, ingat kepada baginda Rasulullah. Bahkan kita niatkan mudah-mudahan dengan perkumpulan seperti ini di malam ini Allah jadikan sebab ini kumpulan mengangkat bala dan musibah, mengangkat segala keburukan-keburukan yang mungkin dan memang sudah pasti datang dikarenakan dosa-dosa Bani Adam, dosa-dosa kita dan kelalaian kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bukan cuma itu ikhwani, wa kam min masyayikhina, berapa banyak daripada guru-guru kita mereka sengaja memilih mengumpulkan umat untuk ingat Allah, untuk ingat Rasulullah, berzikir, bertawajjuh, bermunajat kepada Allah. Mereka pilih malam seperti malam ini, malam Ahad, untuk mengimbangi, walaupun mungkin tak mampu mengimbangi daripada keburukan-keburukan yang terjadi di sana sini, tepatnya di malam Ahad ini dengan bermacam-macam bentuk kemaksiatan. Ikhwan rahimakumullah, bahkan mereka para aulia, para salihin, para masyayikhuna, pewaris Rasulullah, bukan sekadar ilmu mereka, tapi sifat rahmah yang ada pada diri mereka, bukan sebatas dengan niat yang tadi kita katakan. Mereka pun memohon kepada Allah agar perkumpulan yang begitu besar rahmat Allah turun, perkumpulan yang begitu besar maghfirah dari Allah turun, perkumpulan yang begitu besar pandangan Allah ini pun Allah bagikan kepada mereka yang saat ini sedang lalai bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwallahu ala kulli syai'in qadir. Allah mampu, tergantung apa yang kita niatkan, apa yang kita mintakan kepada Allah. Bahkan ya ikhwani, satu ketaatan yang kita lakukan kita bisa kirimkan kepada siapapun di muka bumi Allah, walaupun mereka orang-orang yang mungkin tidak mengenal kita dan kita pun tidak mengenal mereka. Kita hanya memohon kepada Allah, inna natawassalu ilaik bijahi Tahal Mustafa sallallahu alaihi wasallam an taghfir lana dhunubana, tastur lana uyubana, wa takshif anna kurubana, wa ta'afiyana ya rabbana ya maulana, warzuqna husnul khitam birahmatika ya arhamar rahimin. Waf'al kadzalik biwalidina wa masyayikhina wa ahbabina wa haula'i ikhwan fi masyarikil ardi min ummati Sayyidina Muhammad wa magharibiha, amin ya rabbal alamin. Ikhwani rahimakumullah, alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Salawat kepada baginda Rasulullah, perkumpulan membacakan sirah sejarah Rasulullah, mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah, itu semua jalibatan likulli khair wa dafi'atan likulli syarr. Memancing rahmat Allah, memancing datangnya segala kebaikan dan menolak, menghilangkan segala keburukan. Fakhrul Wujud Maulana Syekh Abu Bakar bin Salim dalam salawat beliau mengatakan dafi'il bala wal waba wal marad wal alam. Salawat kepada baginda Rasulullah, perkumpulan yang di situ mengagungkan Rasulullah. Dafi'il bala, bisa menolak bala, wal waba, dan segala macam bentuk wabah, penyakit, wal marad wal alam, dan segala bentuk gangguan-gangguan, penyakit-penyakit dan segala macamnya Pak, akan tertolak, akan hilang dengan berkat kita menjadikan Rasulullah SAW sebagai wasilah. Ikhwan rahimakumullah, kita wong Palembang terutama Pak, patut sangat-sangat bersyukur kepada Allah. Kalau kita saksikan di luar sana,
mulai dari sekitar Palembang, di Sumsel, apalagi kalau kita nyebrang ke Pulau Jawa, bahkan di luar negeri sana Pak, begitu besar, begitu bertubi-tubi bala dan musibah didatangkan oleh Allah. Tapi alhamdulillah kita di Palembang kalaupun ada Pak, cuma cicipan sedikit-sedikit dari bala dan musibah. Mungkin ada wabah yang sekarang mungkin kita merasakan sakit, itu pun tidaklah besar dibandingkan mereka yang mengalami di luar sana. Banjir, tanah longsor, gempa bumi, bahkan bumi yang bergerak, bermacam-macam musibah. Tapi alhamdulillah di kota kita, di Palembang ini khususnya ikhwani, patut kita sadari, lalu kita syukuri Allah tidak turunkan bala dan musibah tersebut. Ini tidak lain dan tidak bukan berkat majlis-majlis seperti ini. Berkat masih banyak orang-orang soleh yang selalu mengangkatkan tangannya kepada Allah. Berkat kita semua yang selalu menghubungkan diri kita dengan baginda Rasulullah. Ikhwani rahimakumullah, di saat setelah wafat Rasulullah, ada suatu pemandangan yang sedikit aneh disaksikan oleh kalangan sahabat. Apa itu keanehan? Keanehan itu didapatkan ada sekelompok anak-anak muda Pak, yang dulu semasa Rasulullah masih hidup, mereka ini orang-orang baik. Tentulah mereka sahabat Nabi walaupun muda. Tapi tak nampak begitu hebat mujahadah mereka dalam meninggalkan hal-hal yang buruk. Tidak pula nampak mujahadah mereka yang sangat hebat dalam melakukan ketaatan di hadapan Allah. Mereka semua orang baik. Sholat bersama Rasulullah. Mereka tidak bermaksiat kepada Allah. Tapi tidak nampak seperti orang-orang yang besar di kalangan sahabat yang begitu banyak menghabiskan waktu mereka untuk ibadah kepada Allah dan menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah. Tidak nampak pada diri mereka orang-orang yang besar di kalangan sahabat membuang sedikit pun waktu kecuali mereka jadikan untuk kedekatan kepada Allah. Nah, anak-anak muda ini masih nampak pada mereka, terkadang mereka tidak begitu. Tidak seperti mereka para orang-orang tua yang ada hidup bersama Rasulullah. Tapi justru setelah wafatnya Rasulullah, mereka lebih hebat beribadah kepada Allah. Mereka lebih hebat memanfaatkan waktu mereka untuk dekat kepada Allah. Bahkan mereka jangankan untuk bersentuhan dengan sesuatu yang diharamkan, yang makruh pun mereka menjauhi sejauh-jauhnya. Sehingga bertanya sebagian para senior dari kalangan sahabat, kenapa kalian seperti ini sekarang? Bukan dulu waktu masih ada Rasulullah. Kenapa tidak seperti ini keadaan kalian waktu Rasulullah masih hidup bersama kita? Maka apa jawab mereka para pemuda tersebut? Ikhwan rahimakumullah. Kata mereka, kami teringat dengan firman Allah. Yang mereka tahu, ini firman Allah turunnya karena apa, sebabnya apa, kapan turunnya kepada baginda Rasulullah. Apa itu firman Allah? Allah berkata dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Sadaqallahul azim. Ayat itu mengatakan bahwasanya Allah berkata kepada Habibuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika Rasulullah saat itu ikhwani menangis, ketakutan, terasa yang sangat membebani beliau, takut azab Allah turun menimpa mereka orang-orang kafir, menimpa mereka orang-orang fasik, orang-orang musyrik, terutama yang mereka yang mengganggu Rasulullah SAW. Rasulullah takut bala turun, musibah turun, sebagainya, mana itu terjadi pada nabi-nabi terdahulu terhadap umat mereka. Ayat wahyu datang kepada Rasulullah menceritakan bagaimana Allah mengadab kaum Nabi Allah Nuh, sementara Nabi Allah Nuh hidup bersama mereka. Bahkan Nabi Allah Nuh menyaksikan dengan mata kepalanya bagaimana putranya ditenggelamkan oleh Allah di lautan. Begitupun dengan kisah Nabi Allah Lut, Nabi Allah Hud alaihissalam, Nabi Musa, nabi-nabi begitu banyak cerita dalam Al-Quran. Allah membinasakan kaum Tsamud, kaum Ud dan seterusnya. Sementara nabi-nabi mereka ada hidup bersama mereka. Nabi itu Pak menyaksikan
bagaimana kaum-kaum yang durhaka, yang bermaksiat kepada Allah, bahkan menghinakan agama Allah, berbuat zalim kepada Allah dan kepada Rasulullah dan umatnya. Mereka nabi-nabi terdahulu, kaum itu langsung diazab oleh Allah. Fir'aun dengan pasukannya Pak ditenggelamkan Allah di lautan, Nabi Musa menyaksikan. Begitupun Nabi Soleh, begitupun nabi-nabi yang lainnya menyaksikan bagaimana azab Allah turun dikarenakan kemungkaran-kemungkaran tersebut. Nah, Rasulullah ketakutannya ikhwani, takut apa yang terjadi pada nabi-nabi terdahulu pun akan datang kepada umatnya yang hidup bersama beliau. Karena begitu banyak orang-orang kafir yang berbuat kezaliman. Tapi subhanallah, disinilah kita saksikan ikhwan, tidaklah berlebihan kalau kita melebihkan Nabi Muhammad dibandingkan Nabi yang lain, dengan catatan tidak pernah merendahkan Nabi manapun. Allah sendiri membedakan bagaimana kasih sayang Allah kepada kanjeng Rasulullah dibandingkan Nabi-Nabi yang lain. Ketika Bapak Rasulullah ketakutan, melihat bagaimana seram, bagaimana mengerikan kezaliman yang dilakukan orang kafir Mekah. Mereka menjadikan Ka'bah Baitullah. Mereka tahu itu Ka'bah Baitullah. Dijadikan tempat mereka mensekutukan Allah. Tak kurang 360 berhala Pak. Di atas, di samping, bahkan di dalam Ka'bah mereka letakkan. Kurang apa lagi sudah. Nabi Muhammad diganggu. Keluarga Nabi Muhammad diganggu. Semua umat Islam terkhusus kepada du'afa dizalimi. Nabi Muhammad khawatir Pak, kalau sampai azab Allah tuh turun. Kalau kita lihat kisah Nabi terdahulu, ada yang ditenggelamkan di lautan, ada yang tupan datang, ada yang telan oleh bumi, ada yang bermacam-macam balak dan musibah didatangkan Allah. Tapi begitu Nabi merasa bingung dan sedih ketakutan, Allah turunkan ini ayat. Apa kata Allah kepada Nabi Muhammad? Wa ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim. Sungguh sekali-kali Allah tidak akan pernah mengadab mereka. Karena Rasulullah takut Pak. Kalau adab itu turun di Mekah, yang kena bukan hanya orang kafir, kemungkinan mukmin yang ada di situ pun akan kena. Seandainya orang munafik yang ada di Madinah, orang-orang Yahudi yang kafir yang memusuhi Allah dan Rasul ada di Madinah, diadab Allah, Rasulullah khawatir umat Islam pun akan kena. Li'annal bala ya Pak, bala itu sifatnya menyeluruh. Kita orang rajin sholat, kita rajin ngaji, tapi kanan kiri kita bermaksiat kepada Allah. Begitu adab Allah turun, bukan kanan kiri saja yang kena, kita pun akan kena. Bahkan kalau ada pembiaran dari kita Pak, orang berbuat dolim, berbuat maksiat, berbuat kesalahan, kita biarkan, yang pertama diadab Allah, bukan mereka, tapi kita yang pertama didatangkan bala oleh Allah. Maka Allah tenangkan. Allah mengatakan kepada Rasulullah, wahai Muhammad, wahai kekasihku, wahai Muhammad, sekali-kali tidak akan pernah azab kuturunkan, tidak akan pernah bala kuturunkan di kalangan mereka yang durhaka itu, selagi engkau ada bersama mereka. Sallu ala Nabi Muhammad. Bukan membandingkan, bukan ngelebih ke ikhwan. Nabi Musa kaumnya diazab, ditenggelamkan di laut, Nabi Musa ada bersama mereka melihat itu. Nabi Nuh pun sama, Nabi Hud sama, Nabi Lut sama, Nabi Soleh sama. Semua mereka menyaksikan bagaimana Allah mengazab kaumnya. Tapi hal ini tidak akan pernah terjadi di mata Rasulullah, pemandangan itu terjadi. Allah mengatakan selagi engkau masih ada bersama mereka wahai Muhammad, tidak akan pernah aku azab. Sallallahu alaihi Nabi. Begitu Allah menjaga hati Rasul agar tidak bersedih menyaksikan bagaimana seandainya di situ ada keluarga Nabi yang masih kafir diazab oleh Allah. Ada teman atau jiran tetangga Nabi yang diazab oleh Allah karena kekafiran mereka. Allah saking cinta kepada Nabi Muhammad, Allah katakan sampai segitu hebatnya Pak. Tak bakal ku azab mereka selagi engkau masih bersama mereka. Sallu ala Nabi Muhammad. Lalu selesai itu senang gembira Nabi Muhammad. Tapi Nabi berpikir kalau begitu, kalau aku wafat, aku meninggal, bagaimana dengan kaumku ini? Berarti tameng itu hilang, azab Allah akan turun.
Maka Allah tegaskan kepada Nabi Muhammad untuk umat Rasulullah. Bala boleh akan turun tapi hanya untuk mereka orang kafir, orang munafik. Tapi umat Nabi Muhammad insya Allah bisa selamat dengan catatan wahum yastaghfirun, kalau mereka selalu beristighfar memohon ampun kepada Allah. Ikhwani rahimani rahimakumullah. Dengan sebab itulah kata mereka para syabab, kami menyadari saat ini Rasulullah sudah tiada, bahkan di situ kemungkinan azab Allah akan turun, maka kami harus berusaha menyelamatkan diri kami sendiri. Dengan apa? Lebih kuat mendekatkan diri kepada Allah, lebih kuat menjauhi segala larangan-larangan Allah, lebih kuat menghidupkan sunnah Rasulullah, lebih kuat meninggalkan apa yang tidak disukai oleh baginda Rasulullah. Bapak hadirin rahimakumullah, ibu-ibu akhwati rahimakumullah, kondisi ini sebetulnya sama Pak. Kita dengan mereka, kita perhatikan Pak, di Indonesia pada umumnya, di muka bumi Allah lebih umum lagi, dan lebih khusus kita lihat di sekitar kita di Palembang. Banyak orang-orang soleh telah wafat. Banyak orang-orang sepuh yang soleh, walaupun enggak dipanggil ustadz, enggak dipanggil kiai, enggak ceramah, tapi hatinya bersih, jauh dari maksiat, kerjanya taat kepada Allah. Berkat mereka itulah bala dan musibah diangkat oleh Allah. Tapi mereka telah wafat. Mereka telah meninggal dunia Pak. Maka saya ingatkan kepada kita, siapapun yang punya guru, lalu guru kita meninggal dunia, maka perhatikan inilah yang mungkin akan terjadi pada kita seperti mereka para sahabat Rasulullah. Bukan guru kita wafat lalu kita ngerasa bebas, lalu kita meninggalkan majelis walaupun pengganti guru ada. Justru sebaliknya, kita harus lebih hebat menjalankan apa yang diajarkan oleh guru setelah guru kita wafat. Baiklah, kalau guru mungkin tidak semua kita mendapatkan yang model begitu. Tapi siapapun kita ikhwan mendapatkan juga yang namanya punya orang tua. Sadar tidak sadar, mau tidak mau bu bapak, kita ini semua selamat dari azab Allah, dari segala macam musibah yang ditimpukan Allah. Gara-gara maksiat kita, gara-gara kelalaian kita, berkat adanya orang tua yang selalu mendoakan kita. Terlepas orang tua kita orang biasa, maaf Yasin aja nggak hafal, juz amma nggak hafal, bahkan mungkin dia kadang-kadang sholatnya bolong, baca Quran nggak bisa Pak. Tapi pastikan orang tua terhadap anak adalah wali min auliyaillah dalam bab istijabat doa. Kedudukan orang tua itu Pak seperti aulia Bu. Manfaatkan keberadaan orang tua kita. Jangan kita sepelekan mereka. Terkadang kita datang ngari Kiai Fulan, Habib Fulan, bahkan sampai nyebrang ke laut, ke Jawa, sampai ke luar negeri. Sementara orang tua kita yang kalau angkat tangan diijabah oleh Allah untuk kita, terkadang kita lalaikan mereka. Saya ingatkan kepada ikhwan yang masih punya orang tua, mumpung masih punya orang tua Pak, manfaatkan. Ketika orang tua kita masih hidup, Allah mungkin pengen memberikan azab, memberikan teguran kepada kita, memberikan suatu yang sifatnya mungkin hukuman atas kelalaian kita, atas kemaksiatan kita, atas segala bentuk keburukan yang kita lakukan. Tapi berkat orang tua kita yang dengan mungkin polos Pak, cuma pakai bahasa Indonesia, ya Allah ampunkan anak-anakku, ya Allah sayangi anak-anakku, ya Allah jagalah anak-anakku. Allah tidak jadi Pak ngadab kita. Tapi nasihat buat diri kami dengan kita semua, wahai ikhwan yang sudah tidak punya orang tua, ingat seperti keadaan di saat Rasulullah tidak ada. Tidak ada yang mendoakan kita Pak, kecuali kita sendiri harus berdoa. Tidak ada yang bisa nolak bala buat kita, kecuali kita sendiri yang harus berdoa meminta agar bala itu dijauhkan oleh Allah. Azab akan turun begitu kita melakukan dosa dan perbuatan-perbuatan yang diharamkan oleh Allah. Ma'asyul ahbab rahimani rahimakumullah. Kalau orang tua telah wafat selesai. Guru telah wafat boleh jadi tidak selesai.
selagi kita masih menjalankan ajaran-ajaran, ilmu-ilmu dan semua yang disampaikan kepada kita. Baik ilmu itu dengan praktek sunnahnya atau dengan mengamalkan zikir-zikir dan wirid yang diajarkan, maka selagi kita menjalankan itu semua, guru seakan-akan tetap ada bersama kita. Nah, lebih atas lagi ibu bapak hadirin rahimakumullah, kembali kepada tentang Rasulullah. Memang Rasulullah telah wafat, tapi ulama-ulama kita memberikan kabar gembira kepada kita, Pak. Mereka mengatakan tentang ayat tadi itu tetap berlaku, tetap akan diberikan Allah kepada kita yang hidup di saat zaman seperti ini, bahkan yang hidup setelah kita ila yaumil qiyamah. Apa itu? Kalau Rasulullah hadir bersama kita, maka azab Allah tidak akan diturunkan. Kalau Rasulullah hadir di rumah tangga kita, maka tidak akan datang bala, musibah, penyakit ataupun hal-hal yang buruk lainnya. Yang kedua, kalau kita selalu beristighfar, memohon kepada Allah ampunan dan bertobat. Nah, sekarang bagaimana cara menghadirkan Rasulullah bersama kita? Ini sudah sangat sering kita dengar, Pak. Di musim Maulid kemarin, bahkan di luar Maulid pun masih kita sering dengar. Menghadirkan Rasulullah itu hadir bersama kita. I'lamu anna fikum Rasulullah wa'lamu anna fikum, ketahuilah bahwasanya di diri kalian, bersama kalian ada Rasulullah. Itu bukan hanya semasa hidup Rasulullah kata ulama, tapi sampai detik ini. Kalau ada orang lidahnya tidak pernah putus bersolawat, maka pastikan Rasulullah ada bersama dirinya. Apa yang Allah janjikan, bala akan datang, segala keburukan akan hilang, kebaikan akan datang kepadanya, akan diberikan Allah. Dan yang lebih tajam lagi ketika kita menjalankan sunnah Rasulullah. Mulai dari tidur sampai bangun tidur, Pak. Sampai kita beraktivitas semua. Makan cara Rasulullah. Masuk kamar mandi cara Rasulullah. Bahkan maaf ibu, istinja pun ngikut cara Rasulullah. Apa yang diajarkan Nabi tentang doa ini itu kita jalankan, kita praktekkan. Maka itu berarti Rasulullah ada bersama kita. Rasulullah ada bersama kita. Maka tinggal kita siapa yang lebih kuat menghadirkan sosok Rasulullah pada diri kita. Perkumpulan seperti ini dikatakan menghadirkan sosok Rasulullah. Naam. Karena kita dibawa untuk ingat kepada Allah dan ingat kepada Rasulullah. Lisan kita bersolat kepada baginda Rasulullah. Hidupkan ikhwani sunnah Rasulullah dalam rumah tangga kita, dalam kehidupan kita. Mulai dari urusan yang sifatnya ibadah dan juga yang di luar ibadah. Begitu kita makan dengan cara Rasulullah, minum dengan cara Rasulullah, berpakaian dengan cara Rasulullah. Termasuk dalam ibadah, gerak-gerik solat kita pun mencontoh apa yang datang dari Rasulullah. Sallu kama ra'aitumuni usolli, mempraktekkan sunnah Rasulullah. Maka itu orang berarti Rasulullah ada bersama mereka. Kalau Rasulullah ada bersama kita, maka insya Allah ayat yang tadi disebutkan berlaku kepada kita. Allah tidak akan pernah mengadab kita. Allah tidak akan pernah menurunkan bala dan musibah kepada kita. Kalau masing-masing kita melakukan, Pak, lalu dalam rumah tinggal masing-masing rumah tangga kita melakukan, maka seandainya seluruh kampung ini melakukan apa yang dikatakan menghidupkan sunnah Rasulullah, bersalawat kepada Rasulullah, menyebut dan membacakan sejarah kehidupan Rasulullah, maka dipastikan kampung kita aman, jauh dari bala dan musibah. Bersalawat, menghidupkan sunnah Rasul, menghidupkan sejarah, membaca sejarah Rasulullah, menceritakan akhlak budi pekerti Rasulullah, menceritakan bagaimana perjuangan, menceritakan tentang Rasulullah. Maka rahmat Allah akan terus turun kepada kita. Sering dan sangat sering kita dengar guru-guru kita menyampaikan kalau kita menyebut nama aulia, menceritakan tentang sosok aulia, maka rahmat Allah turun. Kalau sudah rahmat Allah turun, pasti bala itu akan menjauh. Ikhwani rahimani rahimakumullah. Sebagai penutup saya ingatkan untuk diri kami dan kita semua, apa yang kami sampaikan benar.
dengan kita lebih banyak taat, mendekatkan diri kepada Allah dengan sholawat, dengan zikir, dengan maulid, dengan buka majelis taklim, itu semua mendatangkan jalibatan likul khair. Semua kebaikan akan datang. Bahkan kita berharap dafi'atan min kulli syarr, segala keburukan akan dihilangkan Allah. Tapi jangan lupa ya ikhwani, kemaksiatan itu bisa menghancurkan ketaatan yang ada pada kita. 1000 orang membaca Al-Quran, sementara di sebelah situ ada 10 orang bermaksiat kepada Allah. Boleh jadi dengan sebab 10 orang itu Pak, 1000 orang yang bertaat ini, yang baca Al-Quran ini tidak mampu mendatangkan kebaikan Allah, terhijab oleh kemaksiatan yang mereka lakukan. Hal ini sudah tertulis dalam sejarah kehidupan para anbiya Allah. Bahkan itu terjadi pada kehidupan baginda Rasulullah. Kita dengar, ini pun mungkin sudah sering kita dengar Pak, cerita di zaman Nabiullah Musa. Saat terjadi panceklik, gersang, hujan tidak turun sampai bertahun, rumput tidak ada yang tumbuh, sumur kering, hewan banyak yang mati, bahkan tidak sedikit manusia pun wafat. Maka datanglah berbondong-bondong orang meminta kepada Nabi Musa agar memimpin mereka istighatsah, istisqa, minta hujan sama Allah. Minta hujan. Nabi Musa pun merespon. Beliau kumpulkan umat. Beliau pimpin langsung ngadep Allah, istisqa. Sekarang saya tanya kepada ikhwan sekalian, ibu-ibu, saudara-saudara, bapak-bapak, yang mimpin siapa? Ulama, kiai, habaib? Bukan, Nabi. 1.000.000 ulama enggak sebanding dengan 1 nabi. 1.000.000 tabi'in enggak sebanding dengan 1 sahabat Rasulullah. Sekarang ini nabi yang mimpin. Ambil ibrah dari cerita ini yang sering kita dengar dari guru-guru kita. Dan nabi pun bukan sembarang nabi. Nabi ulul azmi, nabi paling top dari semua nabi Allah. Jumlah nabi itu 124.000 Pak, Bu. Disaring yang terbaik muncul 313 nabi dan rasul. Dari 313 dipilih yang the best of the best, yang paling hebat di antara mereka, muncullah 25 nabi. Yang harus kita kenali mereka yang tersebut dalam cerita dalam Al-Quran tentang mereka. Dari 25 tersebut Allah pilih yang paling hebat, itulah Nabi Ulul Azmi. Nabi yang paling banyak diceritakan dalam Al-Quran, Nabi Musa alaihissalam. Kalimullah. Kalimullah yang bisa bercakap-cakap langsung dengan Allah. Nabi Musa yang memimpin. Kita kalau istisqa dihadiri oleh habaib, kiai, orang-orang soleh, gembira, berharap pasti diijabah. Tapi ini bukan lagi kiai Pak yang memimpin. Bukan habib. Bukan wali, bukan soleh, tapi nabi. Nabi yang luar biasa, Nabi Musa alaihissalam. Tapi apa yang terjadi ya ikhwani? Begitu istisqa dilakukan, selesai, tak kunjung turun hujan. Awan tetap tidak bergerak, terik matahari tetap luar biasa panasnya. Lalu Nabi Musa mengulangi untuk kedua kali, mengumpulkan orang tersebut untuk bermunajat, istighatsah, bertobat, minta ampun sama Allah, minta turun hujan. 2 kali diulangi, tak kunjung turun hujan. Sampai 3 kali dilakukan pun tak kunjung turun hujan. Akhirnya Nabi Musa alaihissalam, huwa kalimullah, bertanya kepada Allah, ya Allah, antalladzi amartana, engkaulah yang memerintahkan kami dalam keadaan seperti ini untuk meminta pertolonganmu, bermunajat, istisqa, minta hujan. Dan kami telah lakukan ya Allah. Kami telah memelas kepadamu ya Allah, memohon kepadamu ya Allah, tetapi kenapa engkau tak turunkan itu ghaith, itu pertolongan hujan rahmat darimu. Maka apa kata Allah Pak? Bu, dengar. Bagaimana aku mau menurunkan hujan wahai Musa, sementara fikum,
Di antara orang yang sekian banyak, di antara mereka ada satu. Lihat nih Pak. Satu, siapa? Namam, tukang ngadu domba. Ada satu orang yang bermaksiat kepada Allah, tukang ngadu domba. Gara-gara dia Allah tidak turunkan pertolongan. Sekarang minta maaf Bapak, hadirin ibu-ibu. Kita sering dipimpin oleh guru-guru kita istighotsah, berdoa, minta hajat, minta jauhkan bala, musibah, bla bla bla, macam-macam. Yang mimpin bukan nabi. Yang mimpin bukan wali, mungkin ya katakanlah wali, bukan nabi. Bukan pula sahabat nabi. Katakanlah orang soleh di antara kita, alhamdulillah. Tapi maaf, orang soleh derajatnya, sementara yang bermaksiat bukan satu. Mungkin hampir semua yang hadir bermaksiat kepada Allah. Bagaimana akan turun pertolongan Allah? Bagaimana akan turun bantuan dari Allah? Istri kita masih tak nutup aurat, anak kita masih enggak sholat, kita masih minjem duit rentenir, belum lagi ghibah, namimah, segala macam dosa. Ainuna, ayununa, mata kita tidak lepas bermaksiat kepada Allah. Mulut kita menghibah, mencaci, menghina, dusta. Lah kalau itu Nabi Allah Musa yang memimpin, gara-gara satu orang yang bermaksiat kepada Allah, Allah tidak turunkan itu pertolongan. Lalu bagaimana dengan kita ini ikhwan? Jauh lebih mengerikan. Yang mimpin istighotsah alhamdulillah orang soleh, ustadz, guru, kiai, habaib, misal. Tapi maaf, yang bermaksiatnya berapa banyak Pak? Boleh jadi bahkan maaf yang mimpin pun lupa kepada Allah. Bermaksiat, durhaka sama orang tua, berbuat dolim dengan bawahan, dengan orang yang bekerja bersamanya. Maka di sini ikhwan perhatikan bagaimana dahsyatnya maksiat itu mencegah pemberian Allah, mencegah pertolongan Allah, bahkan menjadikan turunnya bala dan musibah. Jelas ikhwan nih. Satu cerita tentang Rasulullah sendiri. Buat ibrah. Kalau itu Nabi Musa. Nah bagaimana dengan kalau itu Rasulullah? Dua perperangan yang hebat terjadi di zaman Rasulullah. Perang Badar, perang Uhud. Keadaan perang ini Bu Bapak rahimakumullah. Kalau perang Badar itu jumlah pasukan perang Rasulullah dibandingkan musuh jauh berbeda 1 banding 3. Sahabat Rasulullah 313 kurang lebih jumlahnya, sementara musuh lebih dari 1000. Bukan cuma dari segi jumlah, alat perang. Sahabat enggak punya kendaraan kuda, unta hanya beberapa ekor saja. Sementara musuh punya alat perang lebih 100 kendaraan mereka miliki. Pedang, tombak, busur panah lengkap. Sementara sahabat Nabi cuma punya memiliki Pak alat perang yang sebutnya bukan alat perang, pisau biasa. Pedang biasa, enggak bawa tameng, enggak bawa baju perang, enggak bawa panah, enggak bawa tombak karena memang tujuan keluar bukan untuk perang sebetulnya. Tapi ketika mereka sudah keluar, musuh sudah ada datang di hadapan mereka. Lalu Rasulullah dengan izin Allah menentukan kita akan berperang. Tak satu pun di antara mengatakan kecuali sam'an wa ta'atan. Tidak ada yang bilang jangan Rasulullah, kekuatan kita lemah, mereka lebih hebat, jumlah mereka banyak. Begitu Rasulullah mengatakan perang dengan isyarat Nabi memakai baju perang, maka sahabat pun semuanya ikut berperang bersama Rasulullah. Walaupun kalau pakai logika mereka bisa mengatakan kita pasti kalah, kita pasti dibantai. Tapi subhanallah ikhwan, berkat ketaatan semua mereka taat. Tidak ada satupun yang menentang atau mengimbahkan daripada ajaran atau perintah Rasulullah. Dengan izin Allah perang dimenangkan oleh umat Islam. Sallu ala Nabi. 313 lawan 1000. Alat perang enggak punya, lawan lengkap. Kendaraan perang enggak punya, lawan ratusan. Tapi dengan pertolongan Allah, berkat mereka sam'an wa ta'atan dengan apa kata Rasulullah, menang diberikan Allah untuk umat Islam.
Tapi apa yang terjadi dalam perang Uhud ya ikhwani? Perang Uhud pasukan perang muslim sama kafir unda-undi kata kita Pak. Kurang lebih sama-sama banyak. Alat perang lengkap. Kendaraan perang lengkap. Tapi ketika timbul suatu kesalahan. Singkat cerita yang mana cerita ini pun sudah sering kita dengarkan. Rasulullah menugaskan sekelompok sahabat. Ada yang mengatakan 70 orang, ada yang mengatakan 40 pemanah yang jitu untuk berada di Bukit Uhud sebagai benteng buat menjaga pasukan perang Islam yang di bawah, dengan tugas mereka adalah melemparkan panah, tombak dan segalanya dari atas untuk ke arah musuh. Subhanallah, Nabi berwasiat, jangan kalian tinggalkan Bukit Uhud ini walaupun kalian menyaksikan kita sudah menang. Menang kalah mantap kata Nabi, jangan ada yang turun. Subhanallah, qaddarallah ma syafa'al. Takdir Allah berlaku Pak. Begitu perang umat Islam menang, musuh bucar bacir. Sudah kelihatan sudah menang ini Pak. Musuh udah pergi. Sahabat yang di atas bukit merasa selesai udah perang, lupa dengan pesan Rasulullah. Mereka turun. Mereka ingin gabung dengan yang di bawah. Bukit itu kosong. Musuh yang saat itu dulu masih dipimpin oleh Sayyidina Khalid bin Walid sebelum masuk Islam, menyaksikan bukit Uhud kosong. Mereka putar balik Pak, naik ke atas bukit. Umat Islam kumpul di bawah, bukit kosong direbut musuh. Mereka pun berbalik melempar tombak, melempar panah, melempar segala macam dari atas. Sampai umat Islam pun bocar bacir, bahkan sampai Rasulullah pun terluka. Sallu ala Nabi. Hampir umat Islam pun terkalahkan. Maka dari cerita ini ikhwan, apa yang terjadi menyebabkan itu terjadi? Karena adanya kekhilafan atau kesalahan yang dilakukan oleh sekelompok umat Islam atas apa yang diperintahkan oleh Rasulullah, sehingga musibah itu pun dah datang. Usi binafsi wa iyyakum bitaqwallah ya ikhwani. Kita ini Masya Allah rajin ke majelis zikir, majelis taklim, kenal asatis, kenal ustadz, ziarah, rajin ke magam aulia. Tapi na'udzubillah wa natubu ilallah, maksiat tetap kita jalankan. Hati-hati ikhwan, satu maksiat bisa menghancurkan amal ibadah kita. Bahkan yang kita ambil satu contoh nih, dari apa yang dikatakan Rasulullah tentang adab, etika masuk masjid. Man takallama bi kalamid dunya. Siapa yang ngomong tentang urusan dunia di masjid. Nabi tidak ngomong-ngomong haram, Nabi enggak ngomong-ngomong maksiat, Nabi enggak ngomong-ngomong kotor, ngomong urusan dunia di masjid. Apa yang terjadi? 40 tahun amalnya dihapuskan oleh Allah. Sallu ala Nabi. Gara-gara kesalahan Pak. Nabi melarang kita ngomong urusan dunia di masjid. Boleh jadi urusan mubah, bukan urusan haram. Tapi itu yang dikatakan Rasulullah akan menghilangkan amal ibadah kita. Nah sekarang amal ibadah kita pun kita tidak tahu Pak, yang diterima Allah ataupun yang barangkali tidak diterima oleh Allah. Umur aja belum nyampe 40. Paling demen ngomong dunia, apalagi na'udzubillah sekarang bukan ngomong dunia mubah kita. Bermaksiat di masjid banyak lewat HP. Apalagi musim hujan, sholat hujan, tidak bisa keluar. Apa yang kita lakukan? Kalau dulu buka Quran. Ya Pak, kalau dulu kita terjebak hujan dalam masjid, apa yang kita lakukan? Buka Quran, muter tasbih. Sekarang 99,9% buka HP. Dengan bermacam-macam tontonan. Kadang-kadang lagi duduk di masjid, isi kita minta pesankan makanan. Kita langsung pesan makanan di masjid. Lagi duduk di masjid, anak buah di toko ngabarin pelanggan datang mau ngambil barang, harganya berapa? Kita kasih kabar, harga sekian. Semua itu dunia ikhwani. Nah kalau itu saja bisa menghancurkan amal ibadah, apalagi kalau maksiat. Sekali lagi usi binafsi wa iyyakum bitaqwallah, mari ikhwani. Perbanyak taat, na'am, itu yang harus kita lakukan. Tapi jangan lupa maksiat kita buang. Kita kikis.
Jangan sampai kita ngerasa sudah baik, banyak amal baik, Masya Allah, baca Quran sampai 6 jam, tapi 1 menit melihat maksiat, boleh jadi keberkahan 6 jam baca Quran di mata kita akan dihilangkan oleh Allah. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah min dhalik. Ikhwani ahbabi rahimakumullah, minta maaf kalau agak kepanjangan apa yang kami sampaikan. Mudah-mudahan insyaallah perkumpulan kita malam ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, kita terus berdoa dan melakukan ketaatan sembari mengajak saudara kita yang tersesat, saudara kita yang melakukan kesalahan untuk kembali ke jalan Allah, dan itu pun menjadi suatu nasihat buat diri kita untuk tidak berbuat kesalahan dan dosa. Mudah-mudahan ini perkampungan, ini tempat ditambahkan keberkahan oleh Allah, dijauhkan dari bala dan musibah, dihilangkan orang-orang yang bermaksiat kepada Allah, jadikan tempat orang yang selalu ingat kepada Allah. Dan mudah-mudahan majelis taklim yang diasuh oleh akhina Ustaz Muhammad Thayyib dan semua majelis asatidz kita dijaga Allah dari segala keburukan, diberikan tambahkan Allah kemanfaatan, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan insyaallah orang-orang tua kita diberikan panjang umur sehat wal afiat dalam taat, dan kelak insyaallah diwafatkan husnul khatimah. Diri kita, anak-anak kita selalu dalam istiqamah di jalan Allah, dekat dengan Allah, dekat dengan baginda Rasulullah, dekat dengan para habaib zuriyah Rasulullah, dekat dengan para ulama pewaris Rasulullah SAW, dan insyaallah tidak kita wafatkan kecuali kelak dalam keadaan husnul khatimah setelah panjang umur dalam sehat wal afiat kepada Allah. Amin Allahumma amin. Hadza ma aqulu lakum astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Untuk menambah keberkahan acara malam hari ini, kita mintakan talqinul zikir. Kita mintakan talqinul zikir kepada Al-Mukarram Al-Ustaz Bito Purnomo. Fa'alayhim fatafadhal mashkur. فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah acara kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan apa yang tadi disampaikan oleh guru kita bisa membuat kita semakin rindu dan cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad, dan semoga juga kedepannya kelak anak-anak kita menjadi anak yang berakhlakul karimah, berbakti kepada orang tuanya, dan mencintai baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ini saja yang bisa disampaikan, kurang lebihnya saya pembawa acara mohon maaf, kepada Allah mohon ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin para habaib, para asatidz, panitia menyiapkan makan malam, jadi dipersilakan